mũonza. Twambĩĩsye, mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya ODM, Abdul Swamad Sharif Nassir, nĩwakũlya atongoi kauntinĩ sya kĩsũanĩ kwĩthĩwa na ngwatanĩo na kũmina ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo. Nassir easya nĩwaĩlĩte kũthũkũma kwa ũũmwe nĩ kana maendeeo kwĩ ene nthĩ makwatĩkane, vala yu waweta kana yĩĩ nĩyo ĩvinda ya kũmĩkwata silikalĩ mbau na kũtangaasa mĩlati ya kĩmaendeeo na maũndũ ala silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto ĩthĩĩtwe yĩtwaĩsya kũuna mwene nthĩ. Kwa nini tusiangalie njia, madam tuko katika broad based, tuangalie mambo ya SHA iendelee katika maeneo yetu, watu waweze kupata matibabu? Tulikosa lipi kusema ya kuwa, je, tukiweza kuungana, tuangalie mambo ya kazi kwa vijana wetu? Vyama vyetu tofauti tunafanya kazi pamoja, tuangalie ni jinsi gani tunaweza kuendeleza na kuleta rasilimali katika maeneo yetu. Kaunti zetu za pwani zitaweza kufaidi namna gani? Kuna lipi lile ambalo kwamba tumeweza kukosa, tukasema tuweze kuungana katika wakati huu, tupigane na vile vita ambavyo kwamba ni vya ukabila? Kila siku watu kusutana, tumekosa lipi kuweza kusema ya kuwa sisi kama wapwani miaka yote tumekuwa tukinyimwa hata vitambulisho? Ni lipi ambalo kwamba linatuzuia sisi kama wanasiasa tuseme tuungane, tuangalie sasa hivi serikali imetoa haya mambo ya kwa huyu ambaye kwamba ni kabila hii, huyu ni wa dini hii, kitambulisho chake kitakuwa ni tofauti. Ni lipi litukosanisha sisi, uwe ni ODM, uwe ni UDA, tuweze kuangalia watu wetu wapate yale ambayo kwamba yanayopatikana? Lakini angalieni sasa hivi, kila mmoja ukitoka tu kidogo namna hii, asimamaye ategwe. Na Waswahili wana msemo, wanasema, "Likikuvukisha usiliite gogo." Hivi sasa hivi kuvuka, hatujavuka uzuri, tayari tunaanza kuitana magogo, fitina kila aina. Na mimi nawaambia, kuna lipi ambalo kwamba limetuzuia sisi? Sisi tunakaa katika pwani. Kama wapwani tunajua wazi ya kuwa dau, boti, likiwa linaingia katika maji, mvuvi hana wasiwasi wowote. Wasiwasi wake zaidi ni yale maji ya nje yasiingie ndani ya kile kidau. Na vita vyetu vinatusababisha sisi sasa hivi, maji ya nje yanaingia ndani. Unaweza kudhania ufuo uko karibu, lakini kuna wengi waliozama njiani wakiwa wao wanajihisi ya kuwa wao ni waogeleaji bora. Kuna lipi linatupinga sisi kuweza kushikana na kusema ajenda ya rais wa Kenya ni hii, tunakubaliana nao sote? Tumefika hadhi sasa hivi tunamwacha rais anapigana hivi vita. Waswahili wanasema ya kuwa kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Wale ambao kwamba wanafaa kukiuza kile kizuri, sisi tunakaa wenyewe kwa wenyewe tunapigiana matope. Wasia wangu ni tuweze kushikana, na wasia wangu tuweze kumsaidia rais. We have reached a point where we are allowing now the president to be able to sell the goodness of this country, where his lieutenants are busy fighting each other. And in the process of that, the devil has a way to be able to get in. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaumanĩa ũlũsani mwingĩ ũla ũendee kũlipotewa mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ ya katĩ. Mwangangi nĩwakũlya nzama ya kũkita na ũlũsani vaa Kenya, EACC, yose matambya momũ ma kĩ-mĩao atongoi ala meũkonanw'a na syĩko sya ũlũsani na kũng'ea malĩ ya mwene nthĩ. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Ayũya mũno syĩko sya ũlũsani na wangangany'a ila syĩthĩĩtwe ikũsĩwa kĩla mũthenya vaa nthĩ ya Kenya. Deputy Governor Francis Mwangangi nĩwathuthya ene nthĩ kwosa kula kwa wingĩ nĩ kana kũveta atongoi onthe meũwetanĩw'a na ũlũsani na wangangany'a ũũ. Nenda kũtavya andũ maitũ mbee, kĩndũ kya mbee, twasisya matukũ aa kũana kuma mwaka ũũ wambĩĩa, kĩla ĩvinda, kĩla kyumwa, karibu kĩla mũthenya, wĩthĩa vena ngewa sya ũlũsani katika nthĩ yaitũ. Wĩthĩa vena maũndũ maingĩ maendee, ũng'ei mwingĩ vyũ, tũtesĩ ũkesa kumĩlya mũthya nata. Na ĩvo ngwasya, ũmũnthĩ wasisya andũ makwete ũneenea mauta. Mauta meũtw'ĩka andũ makwatiwe, meethĩwa na mbesa mbingĩ, millions of monies, almost a billion mũndũ avithĩte nyũmba. Na yu ĩseng'a andũ asu anini ũu no anene mo mena mbesa siana ta nyũmba kwoo. Kwoou nĩkyo kĩtumi twĩthĩĩte tũiĩa andũ maitũ. Ona tũiĩa andũ mose kura, nthĩ ĩno nĩtaĩlĩte ĩsilya, embwe nĩ kũsakũana, yo tĩsakũa atongoi mailyĩ ata? Nũndũ embwe tĩsakũa atongoi, ũkethĩa vandũ va ũthi kwĩkĩa nthĩ yoo, kwĩkĩa andũ ala matongoesye mbee, nĩ mavu moo na andũ ala me vakuvĩ namo, na their boyfriends, na their mistresses. You know, we can, na girlfriends, we cannot, tiĩsaimbwe na nthĩ ya mũthemba ũũ. Mwangangi ũngĩ ĩkũlya mũvea wa kũlũngana na mĩtuo na kũkitana na ũlũsani va nthĩ ya Kenya wa EACC kwamba kwosa matambya ma kĩmĩao. Atongoi onthe meũwetanĩw'a na ũlũsani silikalĩnĩ ya katĩ, ila sya kaũnti vamwe na inandũ ningĩ ta CDF na NGAAF, mbee wa atongoi angĩ matonya kũsũvĩa ilovia sya ene nthĩ kũsakũa mwakanĩ twathi. Nĩngũkũlya serikali, na ndikwasya nĩ even national government yĩ yoka, nĩ national government, counties, CDF, everywhere, mũndũ w'onthe wĩ katika public office, nũseo tĩmbwe na integrity. Nũseo Ethics and Anti-Corruption Commission ĩ make sure chapter 6 of the Constitution nĩkyembwa kĩsyaĩtw'e nesa, nĩ kana wĩsethĩa atongoi maitũ, resources ila syĩkuma kũla kwĩ Akenya in the name of taxes, kana kodi ũla ũũtilwa andũ ma Kenya, kodi ũsu nĩwathi kũtũmĩkĩa ene nthĩ ma Kenya, nĩ kana tĩmbwe na ũiiti mũseo, tĩmbwe na malelũ maseo, andũ maitũ membwe na kĩw'ũ, andũ maitũ membwe na masivitalĩ, na masivitalĩ mena ndawa, na masivitalĩ mena athũkũmi na matakĩtalĩ. Kĩkyu kĩyĩsa ĩthĩwa twembwe tĩendee na ũng'ei wa kũya syĩndũ sya ene nthĩ. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea Mũlei. Assistant County Commissioner wa Matũngũlũ, Mary Ann Nduati, nĩwendaa ene nthĩ kwĩyumya vyũ kũvanda mĩtĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Nduati aweta kana kũla mĩthanga ĩkuĩtwe nĩ kĩw'ũ na kũla mĩtĩ yatemiwe nĩkw'o kwaĩlĩte kũtũngĩĩwa kwa kũvanda mĩtĩ na kũseũvya nzeve, o vamwe na kwĩanĩsya watho wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15. We are implementing the President's directive on 15 billion trees. We started doing this in 2023. It is going on for 10 years, so that is around mpaka 2033. We want also, ile mashamba ilikuwa imeharibika, we are also reclaiming those lands. So we are greening the environment, reclaiming the lands that were lost to soil erosion, doing reforestation for where we are cutting down trees in a bid to combat global warming and make the environment better for us and for our children. Kwa hivyo, wananchi, nawahimiza wote, tukuje tupande miti, and we are looking for good ways to do it, intercropping, planting fruit trees, planting commercial trees, so that it can also be beneficial economically for our people. Kwa hivyo, tupande miti, and we are having a challenge for the next 3 months. We are challenging each person to plant at least 10 trees per week. Then as Matungulu as a sub-county, tutakuwa, we will meet our target. So wananchi, karibu tupande miti. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma kũvanda mĩtĩ metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩtũũka ĩngĩ na maũvoo mbeange. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond. beyond training. Ũiiti mwaĩlu nĩ ũla ũtaetae mĩisyo mĩĩnĩ yitũ, na ithyĩ ma Nature Vital Wellness Center nĩtwĩyumĩtye kũĩkĩĩthya kana ũiiti witũ nĩwaũvikĩa vala ũĩ. Ekali ma kaunti ya Makueni, matukũ 6 ma mwei ũũ wa kana, twĩĩthĩwa vaa Wote, Rubis Petrol Station, vala tũkwatĩkanaa kĩla mũthenya. Matukũ 7, tũkeethĩwa sokonĩ wa Emali, na vala tũũvingũa sivitalĩ witũ mweũ vaa Equity Bank. Matukũ 8, tũkeethĩwa Makĩndũ vaa Savannah Hotel. Matukũ 9, tũkeethĩwa Machinery kanisanĩ wa Baptist, na matukũ 10, tũkeethĩwa Kibwezi Town, vaa Kibwezi East View Hotel, na matukũ 11, tũkeethĩwa Kambu Sidamo Hotel. Ũka wĩkwatĩe ũiiti wa ndawa natural, kana no ũthokee kliniki kitũ kĩla kĩ vakuvĩ naku. Machakos, twĩ vaa Asante House, opposite Susu Center, Mombasa Road, twĩ Connection Plaza, first floor, Hotel Connection, Mlolongo. Matuu Town, twĩ vaa MB Plaza, second floor, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative, na sokonĩ wa Tala, twĩ lelũnĩ wa Kiambaa Road, opposite ABC Church. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket, lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building, ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 01116609441 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩna ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩ na iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya amũika nĩmakũlw'a meyumĩlye kwa wingĩ wosaninĩ wa NYS nĩ kana kwĩthĩwa na ũtonyi wa kũmanya na kumĩlya inengo syoo. Wĩtano ũũ ũmwe nĩ mũũngamĩi wa Kenya Railways Philip Mainga kavindanĩ kala eĩtambũkĩte Mbooni. Mainga nĩweethĩwa aivika kĩaonĩ kya Kyanthei kũsisya waki wa kĩao kĩĩ, o ũndũ ũmwe na kya Kalingile lelũnĩ wa kuma Tawa kũthi Ĩtanginĩ, vala wakũlya ene nthĩ maalyũle mĩtuo ya kũvũa silikalĩ ĩvindanĩ yĩĩ maendee na kũtetheka na mĩlati yayo. Titus. Ĩvindanĩ yĩĩ myanya ya mawĩa ĩendee na kwĩthĩwa ĩ mĩnini, Mainga nĩwakũlya amũika meyumĩlye wosaninĩ wa NYS nĩ kana kwĩthĩwa na ĩvuso ya kũmanya na kumĩlya inengo syoo nĩ kana kwĩyũkĩlya. Aiweta kana inengo nĩsyo ikũthusya mũno kwĩ kĩsomo. Twĩsĩ kĩla mũndũ e talent yake. Tũvikĩte vandũ ũkethĩa yu twĩneena ĩũlũ wa talent, ti ũneena ĩũlũ wa kĩsomo. Aũme aa meũtwaa matinga aa mekwĩnza vaya. Wamona? Aũme asu me mbesa mbingĩ kũkĩla mwalimũ. Na mayavika, amwe mayavika form 4. Nĩmũelewa? Na nĩkyo kĩtumi tũkwenda syana ila itonya ũthi National Youth Service tũitwae vau. Na yu National Youth Service nĩkwĩka ata? Nĩ kwosana. Ĩngwe ve kana tũtonya ũkũtethya ka ũtũinĩ ũũ witũ, kaĩle ũthi National Youth Service, nĩtwaĩle ũmantha nzĩa tũkanengana masyĩtwa asu. Na ĩmbwa ve imwana isu imwe na eĩtu, tũmatethye malike kyaũ? National Youth Service. Matonya ũnengwa knowledge ya kwĩka syĩndũ imwe ta iu. Kũtwaa matinga aya, kũseũvya matinga, na kwĩka syĩndũ ingĩ. Kwĩsĩthya vai mũndũ ũnatiwa kyaũ ĩtina. Mainga ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ maekane na mũtuo wa kũvũa silikalĩ ĩvinda yĩte ya ũteti. Aiweta no mũvaka mathũkũme na silikalĩ ĩla nzakũe ethĩwa nĩmekwenda maendeeo, vala aumbũla kana silikalĩ yĩthĩawa ĩtatonya kũthũkũma namo ethĩwa nĩmekũmĩmonda. Our community must come together now and begin to embrace the government of today. And as we go towards election, we are asking our people to change their attitude and to begin to work with government. And you know what it means to work with the government. We are not opposed to any leadership, but you know, leadership is about development. Leadership is about what you give your people. And therefore, we look forward to completion of this bridge ya Kyanthe, completion of the bridge in Kalingile, and the completion of this road and the small bridges that are remaining. And then we'll have a whole circuit of movement within Makueni. From here you can go all the way to Kibwezi. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma kĩaonĩ kya Kyanthe Mbooni kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Na tũiminĩa mũsyaĩĩsya, ĩvindanĩ yĩĩ nthĩ ya Kenya yĩendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ maũmũ ma mĩkalĩle na andũ aingĩ makakũnĩka nĩ ũkwati, ve na vata mũnene wa ene nthĩ, ngwatanĩo ite sya kĩsilikalĩ, na ĩla ya silikalĩ ũkwatĩanĩa vamwe na kũnengane ũtethyo kwa ene nthĩ ala akũũ isionĩ sya ndũanĩ, nũndũ aingĩ moo methĩĩtwe mainyamaa mũno kumana na kũkosa ũkwati kana kwĩthĩwa matatonya kwĩthũkũmĩa. Ũu nĩ kwĩanana na mũtavany'a wa ũvoo mũseo Collins Wasike, ũla ĩngĩ wakũlya ene nthĩ kwĩyumĩlasya na kũneenanĩsya maũmũ na mĩkalĩle vandũ va kwĩtĩkĩla methĩwe na wingĩ wa mesilya kana depression. Dan. Mister Collins kuma ngwatanĩonĩ ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya Recovery Mission for Life nĩwaelesya kana ve na vata mũno wa ũtetheesya amwaitũ ala akũũ ala mekalaa isionĩ sya ndũanĩ Ndaweta kana aingĩ moo methĩĩtwe mainyamaa mũno na kũnĩka nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Tuwapee maua wakati wako hai, kuliko wakati mzazi amegonjeka, anapewa tu Panadol ya kutuliza. Mzazi anapokufa, pesa ya kumzika executive inapatikana, hata ya kukomboa ndege ya kubeba. Alafu mnajitokeza hapo na magari makubwa makubwa, mmekuja sherehe, mmekuja show. Hiyo ni vibaya sana, hata mbele ya Mungu ni makosa, na huyo mtu ameenda akiwa analia. Anapotelekeza mzazi, mzazi atazidi kumlaumu. Akimlaumu, mtoto kila siku anasema, "Mimi sina pesa, mimi sina pesa." Lakini ya kwake ikimpata, atakimbia mahali popote pale, hata kama ni kulipa ndege aende ng'ambo. Na mzazi ambaye amekulea je? Amwe ma asyai nĩmaendeea na ũthingĩla vata wa ũtethyo maũndũnĩ ma ũiiti na mĩkalĩle kwĩthaa andũ vikywa isionĩ sya ndũanĩ, meweta kana nĩmethĩĩtwe mainyamaa kwa ĩvinda yĩasa mete ũkwata syĩndũ sya vata sya ũiiti na sya ũmatetheesya nthĩnĩ wa mĩkalĩle. Kwa baraka. Ukitaka kubarikiwa sana, tunza wazazi yako. Ukitaka kubarikiwa sana, angalia wazazi wako wasiwe na shida. Hata mzazi yako akiwa hospitali, usimwachilie sana kumnunulia ati Panadol, mpeleke kwa ile hospitali ambao anaweza kutibiwa kwa njia mzuri sana, ili akitoka akubariki sana. Kwa hivyo watoto waangalie wazazi kabisa, wazazi ndio mwanzo wa baraka zote. Maneena kyathĩnĩ kĩ mwanya kĩla kyaete vamwe na mwaitũ akũũ ũndũ ũmwe na atumĩa ala mekalaa isionĩ sya ndũanĩ kũnewa ũtethyo. Ĩĩ, ala moolilwe nĩ asyai moo, namea meke, na maendeea na kwĩka ũu, moathimo makakwataa, na makaathimĩka mbee na mbee, makĩendeea na kwona asyai moo. Ngai amoathime mũno, na meke ũu, na maiendeea na mbee. Biblia imetuambia ya kwamba turudi kulea watoto, tunabadilishana majukumu. Huyu anapochoka, mimi nichukulie. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masako. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilinga maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.